Buenas tardes, mi nombre es Andrés Granado, del curso de la carrera técnica de rescate. En este momento vamos a realizar lo que es el video de la fogata. Necesitamos madera seca y algunos materiales de lo que es la zona seca también. Entonces voy a empezar a armarlo para así tener lo que es una pequeña fogata. Tenemos unos palos secos. Vamos a ver en forma así como esta y vamos a tener una fogata.